Halo, Bang Salim. Pada ngapain lu tengah malam bentet begini pada kelayaban? Bukannya pada molor di rumah? Bang Salim sendiri ngapain di sini? Ja, pakai nanya lagi. Bang Salim udah ketahuan dinasnya di masjid, alias merbot masjid. Ya udah pasti ada di mari. Nah, lu ngapain pada kemari? Hah? Kita berempat pada mau begadang. Lu pitik-pitik pada mau begadang. Sakit baru nyaho lu. Justru itu, Pak Salim. Kita nih begadang supaya sakit. Bapak-bapak ini mau ikut asuransi? Bukan saya, Po. Ini rekan saya, Mr. Brenuk. Kalau saya sih nggak perlu ikut asuransi. Yang penting motor saya tuh si Jagur. Kalau dia sampai sakit, sekeluarga nggak bisa makan. Wah, maaf ya Pak. Kami tidak menyediakan asuransi untuk kendaraan bermotor. Tapi kalau memang bapak-bapak ini berdua berminat untuk ikut asuransi, Bapak bisa lihat brosurnya dan silakan pilih jumlah pertanggungannya. Iya. Ya, gile, Min. Klaimnya bisa sampai dapat 100 juta. Ngerti? Kagak. Bus. Kalau yang ini, per bulannya bapak-bapak harus membayar sebesar Rp70.000 dengan nilai pertanggungan 100 juta. Buset. Bulanannya cuma 70.000, dapat asuransinya sampai 100 juta. Kalau kita kena musibah. Waduh. Oh, Lim. Kalau begitu kita bisa kawin. Buset, siapa yang mau kawin sama lu? Kamu udah pasti ya bakalan kawin sama Fatime. Cocok. Ibarat anggur sama apel, serasi. Nah, lu kan tahun tuh. Kalau gua sama Ustadz Somad. Enak aja lu. Kalau begitu, bapak-bapak tunggu di sini, saya akan urus pendaftarannya ya. Iya. Gua kata juga apa. Maaf Bu, klaimnya ditolak. Masa nggak bisa kelaim? Maaf Bu, kalau sakitnya karena berantem seperti ini, tawuran, klaimnya tidak bisa dibayarkan. Bisa. Iya Bu, tapi si Entong itu sakitnya beneran. Ayo, picek apa ya? Bang, ayo Nek, lihat, honyok benjut kayak kia benjutnya. Maaf Bu, maksud saya kalau si Entong itu jenis sakitnya masuk dalam daftar pertanggungan. Tapi kalau sakitnya karena berantem atau tawuran seperti ini, tidak bisa mengajukan klaim. Apa dia? Orang bisa ngajuin klaim. Bakso. Pada beli bakso gak? Payah. Pada buka semua. Brengsek tuh tukang bakso. Oh, tahu aja kalau kita lagi kanker. Kandang ngeri kan? Iya. Gimana ya caranya supaya bisa dapat duit ya? Hah, bos, Siti ada ide paling cemerlang, bos. Hah, gimana kalau kita sakit kayak si Entong? Hah, habis itu kita klaim ke asuransi. Kan dapat duit. Bener juga ya. Tuh main otak lo pintar. Iya dong. Kalau gue sakit, gue pengen si Entong mijitin gue. Iya. Tapi Ti, gimana caranya? Aduh, supaya kita bisa sakit kayak si Entong. Gimana ya? Hah, gue ada ide. Ayo. Bos, kayaknya hari ini udah cukup melelahkan ya. Kaki gua pegel nendang bola. Kepala gue juga pusing. Iya, gue juga. Kalau hari ini nggak turun hujan, besok aja ya kita main hujan-hujanannya ya. Biar sakit. Aduh, rasanya mau pingsan gue. Lu pada ngapain tengah hari beset gini main bola? Yang enggak-enggak aja lu ya. Masya Allah. Di mana-mana orang sakit pengennya sehat. Lu benar mau sakit? Bener, Pak. Gua nggak tanggung jawab lo kalau lu sakit lo. Kalau perlu dirawat di rumah sakit. Hah? Masya Allah. Sampai dirawat segala lo minta. Bener. Astagfirullahaladzim. Yaudah terserah lu deh. Gua nggak ikut-ikut. Ya? Ya, Pak Ustadz. Pada ngapain lu tengah malam bentet begini pada kelayaban? Bukannya pada molor di rumah? Bang Salim sendiri ngapain di sini? Ja, pakai nanya lagi. Bang Salim udah ketahuan dinasnya di masjid, alias merebut masjid. Ya udah pasti ada di mari. Nah, lu ngapain pada kemari? Hah? Kita berempat pada mau begadang. Lu pitik-pitik pada mau begadang. Sakit baru nyaho lu. Justru itu, Pak Salim. Kita nih begadang supaya sakit. Kebangetan lu pade. Di mana-mana yang sakit aja pada mau sehat. Nah, lu orang yang sehat pada mau sakit. Ada-ada aja lu. Bang Salim, kita tuh sengaja sakit supaya dapat duit. Makin kagak ngerti gua sama omongan lu. Begini Bang Salim, kita kan ikut asuransi. Jadi kalau kita sakit itu, kita dapat duit asuransi. Iya. Bener juga omongan lu. Gue juga kan ikut asuransi ya. Iya. Apa gue mesti sakit aja dulu kayak lu orang pada pengen sakit ya. Terus kalau gue udah sakit, gue dapat duit deh dari asuransi. Duitnya gue kasih emak gue yang ada di kampung. Nah, bener. Iya. Hari-hari kita main panas-panasan, hujan-hujanan. Tapi kok kagak sakit juga sih? Iya. Padahal biasanya main hujan doang udah sakit kita. Ya batuk lah, ya pilek lah, macem-macem. Iya, kalau sehat terus ngapain dapat duitnya kita ya, Bos ya? Iya, Bos. Yang ada kita rugi. Rugi? Rugi pergi mana? Ya jelas rugi dong, Bos. Kita tuh tiap bulan udah bayar mahal buat asuransi. Tapi kita kagak pernah dapet duit. Soalnya kita kagak pernah sakit. Kan namanya rugi. Ah, iya juga ya. Kita batalin aja asuransinya. Kita keluar dari asuransi. Oke, ayo. Ini, Po. Ayah mau ngajuin klaim asuransi. Lihat pala ayah nih. Sebentar saya lihat polisnya ya. Sip, mantep kagak. Waduh, maaf sekali Pak Salim. Bapak nggak bisa mengajukan klaim. Waduh, kagak bisa bagaimana sih? Kagak lihat apa? Ya Pak, tapi ini belum parah, belum apa-apa. Waduh, Po. Sekali lagi maaf ya Pak ya, saya nggak bisa bantu. Bapak nggak bisa mengajukan klaim hanya karena luka seperti ini. Maaf ya Pak, saya harus melayani klien yang lain. Waduh, kita dikacangin, pala udah remuk kayak begini. Ya, buruk. Buset dah. Kalau bawa motor kagak pelan-pelan, sakit di pala. Kesian tuh motorku si Jagur. Po, minta air minum dong, Po. Aus nih. Teh manis. Air putih aja yang gratisan deh. Minum nyarinya gratisan mulu. Bang Salim sama Bang Samin dari mana? Kok palanya Bang Salim benjol? Ini, Tong. Abang habis nganterin Bang Salim ke kantor asuransi. Pengennya sih kayak elu dapet asuransi. Kalau dia sih kagak bisa. Lukanya kurang parah. Mentang-mentang udah dapat duit santunan asuransi, punya lu di warung janda 3 bulan. Pesta apaan, Pok? Minum aja nyarinya yang gratisan. Tahu nih. Kagak tahu juntrungannya main marah-marah aja. Sakit di pala. Ya udah, maafin kita. Jadi kagak kita shopping di mall. Ya ilah, Po, segala shopping. Ojek aja belum bayar. Abang kagak dapat duit asuransi? Kagak. Nih, pala nih.